Hello Mising réngam, appíng kumpasudung ngok CK Official YouTube channel so ngok lédulo dung Siba boy. Hi. Hi. Hi, sékom prank éné? Pornita. Kardong. Pornita Kardong ma prank é. So direct ebi bade kaipak pak kaito abin do. Mane first time mane prank é, so aisong aimasong kinma, so aida kaimang hin nolu kain tain sula kabilo opana. So video sém start bomna boy. Séko Pornita bai bé? Okkom odok kídík busy dak jeno? Busy dak. Sékom odok kídík luposudu. Noggongké yame dubo, film doksin noggíbo, yame doksin noggíbo, noggo doluk bom ne je ko tauwe no. Ho? Gaipang no tauwe no. Raijé tauwe. Sékan? Sékan mane, no ako yame démsin noggo, film démsin noggo. Apa no sin itopé? No sin itopé? Ngo sin itopé mane, ngo ini dagai kintu, émna kapi noggo doluk bomto molo, noggo sidang angato kapiya kun ngo. Okai, nok yame dé nase luposi émna mane. Séko? No agotte akona potom pon akona gaipang né. He? Luposi nai. Séko ngo potom pon akona né? Dai tok doang mana. Raikone. Raikone. Raikone? Mu basil du kapan hom na lo. Ayo, sékan no kai? Ngoi. Wa, ma mi sudung, okka nai. Oh, lukuto. Luye ne ngo mokai? Lukuto. Ma no ngo mokai luye ne? Ma luma, luma. Oh, édé phone nok koyok édé luposunam né kati kangku pon. Ma kati ma da. Oh, yame ane. Yame na. Oh, okolok ken? Iya, guna na. Oh, noggo luposi yok dé ngolum sin ajak silangké. Odokké kapa apin sapin dokabon? Dokabon. Oh. Aidak baru. Odokké ngo na nom kalek sudung ane. Aidak. Bang ma kanin dubo malangi. Odo nom ngo direct pé dubo la sobom danyi ko na meru na. Oh, sékon na? Ngoi. Prank call in number ida isora. Prank call in ngai no. Aida sama tabo prank apa sé? Prank ma, prank ma, prank na okko jino kinmangi. Okko longe tora prank. Édémpé sém, édémpé ludak bo. Kinmang prank mane okko kinmangi, émpé YouTube dole nango call do. Prank ma, prank ma. Okko kan kai. Prank apa? Ngoi. Akak Talang. Oh, ma pu. Noka, dolung okolok kene. Guys, prank call émna Pranita bai bí direct pé kinto. Sorry to mane majote mane gakpak to mane prank émna so émdakom, really sorry émdakom sina. Kau to bye bye. Bye, maduri aidun na. Maduri so sangko maduri pam. Enu pabo no. So, appíng aida emang kom sin like, share, comment, subscribe bilangka.